Rohingyar millot, Rohingya koumiyot loi honó kompromise no goríbo, onorar samne Allaye gobá goríbo hotá. Incállah. 2 nombor, honó tiya, honó dók, honó acá, honó lalciyé manúic íbaré kini no faribó, besa kina no óibo. Incállah. 3 nombor, onorar samne rakí, Rohingya koumor need, Rohingya koumor interest, Rohingya koumor demand fura goríbolla duniyar diplomatic platform mazé ze torilla way asé, e torilla way beggúnore apnai motherland zaibolla cesta goríbo. Incállah. Ar platform ibá endilla platform no de, ze platform mazé golti óile dahái dibo fare, mocora táile di no fare, enukka platform no. Golti óile esla gorí fare, golti óile dahái di fare, mocora táile di fare, fura Rohingyar maa boin cúru gorí, fura fura masum bacca foijjonto, fua fura hoicca, zedún Rohingya asé, fottí zonor sukor faní fusibo de, sukor faní felaibo de no. Platform ibáye Rohingya koumor sukor faní fusi loibo, Rohingya koumottún sukor faní aibolla honó ham no goríbo. Ar fura duniyait asé de zedún Rohingya asé, fura Rohingyare politically represent goríbo. E Rohingyar elected civil society platform ibáye Rohingya koumor millot, Rohingya koumor koumiyot duniyar samne di Arkanor zomin, incállah aziz, hoek dinor bútore, hom somor bútore, añárar zomin, añára loi, añárar zaga, añára gór bandiyum. Ar honikkattú añárar zominot gór bandi diya no foribó, añára gór bandi zani. Añára keéngorí bandi de yíano zani. Bandi dile ki goré de yíano zani. Right. Right. Ótolla badiyo ektala góre cúru di felai. Dórmo loi biyadobi goré de añára cúru di felai. Allar nobir Nuh nobir samne di, nizor millotore samne di, koumiyotore age loi zaibolla, ze ziyót asé yían mazé, ziyántu fari yíantu cooperate goríbolla, collaboration goríbolla, ettefakiyotor platformot aibolla, aziya onora beggúnor samne fura koumore dawot diya zar, ar ektala, ite uriyar, ute uriyar, ite hala, ite ranga, oba ziyór beci ói giyói, enough is enough. Ar no óibo. Ehón añára zomin lage de tolla, zomin lage de maincé ektalaf gorí no fare, ektalaf goille ki ói de? Keén ói de ektalaf goille? ہوتی نہیں جو قوم ہر بات میں ایک جا، اس قوم کی حاکم ہے وقت اس کی سزا۔ چلتے ہیں دبے پاؤں کوئی جاگ نہ جائے، چلتے ہیں دبے پاؤں کوئی جاگ نہ جائے، غلامی کی اسیروں کا وہی راز ادا ہے۔ Ze koum naki gulamiyotor dhube thebo de thaimot, góror modde boi táibo, azadilla fikir no goribo, azadilla sinta no goribo, manúic íbar saza boli ki hoibar modde? غلامی کی اسیروں کا وہی راز ادا ہے۔ Gulamiyotor biri ziyan asé yián, honodin thengottú no siribo. En óile, añára to azadir dhube thebo de thaimot, añára zodi góror modde boi táki, añárattú gulamiyotor biri no siribo. E gulamiyotor biri siribolla ki gora foribo? افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کا تقدیر، ہر فرد ہے ملت کی مقدر کا ستارہ۔ Uggwá koumor mukkodorore mastor bodole de no. Uggwá koumor mukkodorore moulovi sábe bodole de no. Uggwá koumor mukkodorore háfez sábe bodole de no. Uggwá koumor mukkodorore bana amir sábe bodole de no. Uggwá koumor mukkodorore bodole de, ہر فرد ہے ملت کی مقدر کا ستارہ۔ Fottí uggwá fordo bocor, fua óite bura foijjonto, maiyafuain óite morotfuain foijjonto, ze ziyót asé, ze ze levelot asé, e levelot, ze din foijjonto gulamiyotor fikir, gulamiyotor ehsas óile azadir fikir gore de. Tóile añárattú gulamiyotor ehsas ówa foribo, cúur ówa foribo. Alhamdulillah, añára dekí de hoór, añárar koum ehón gumot nái, añárar koum seton ói giyói, fottí zon zon azadir fikir gorí boni giyói. Etollá e azadir fikir yiánore sámne loi zaibálla, azadi yián loi, fikir yián loi zomin faibálla, añára ekta boro cúru diya foribo. Ziba Rohingya, ziba Arkani, e diyan identity bade, añárar bútore ar hono identity nai, fottí añárar bái. Etollá, e ciz yián loi sámne zaibálla, onora zodi zetarare bút di elected body banai diyo, itarare zodi support gorot zodi gile, modot gorot zodi gile, onorar future ore borbad no dibo de yián elected body ye onorare sámne rakí, Allare sámne rakí wada. Incállah. Etollá bazi ól, murubbi ókkol, onora hosto goró, hosto no goille ham no óibo, azadi forota deban filorot honikka no dibo, hári luwa foribo. Etollá sámne aiccó, ham goríyo, struggle goijjó, Allare razi goríbar niyot goijjó, koum uta millot loi hono uta goddari no goijjó. Fariyum né incállah? Allah taala beggúnore sóiyi buzí, nizor motherland or mazé zoldi gorí zai fare de endilla condition, environment, safe environment create gorí dibolla. Ar fottí zon zon millot uta koum loi goddari no goríbolla toufik dan goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.